Halo sehat, info kesehatan berbasis ilmiah dari hasil riset, review tim medis, dan juga dokter. Jangan lupa subscribe. Informasi di video ini telah direview oleh Medicat Advisor Halo Sehat, IDN Medis, dan Dr. Sinta Pradiyasti. Sahabat Halo Sehat, tahukah Anda mengenai batuk rejan? Batuk rejan atau yang dikenal juga sebagai pertusis adalah penyakit sangat menular yang disebabkan oleh bakteri. Penyakit ini ditandai dengan batuk hebat terus-menerus yang tidak terkontrol serta dengan kesulitan bernafas. Karakteristik khas pada batuk rejan yaitu setelah terbatuk-batuk kemudian menarik nafas yang dalam akan terdengar suara whoop. Penyakit ini disebut juga dengan whooping cough. Batuk rejan adalah sebuah penyakit saluran pernafasan yang disebabkan oleh jenis bakteri Bordetella pertussis. Bakteri ini menjadi pemicu pelepasan toksin atau racun di saluran pernafasan sehingga peradangan terjadi. Batuk rejan pun lebih rentan menyerang anak-anak, khususnya bayi dan balita karena cenderung lebih mudah tertular dari orang dewasa yang sudah terkena infeksi. Meski anak-anak memiliki risiko lebih tinggi untuk tertular dan mengalami batuk rejan, penyakit ini sebenarnya bisa menyerang siapa saja tanpa memandang usia. Berikut ini adalah beberapa faktor yang meningkatkan risiko seseorang menderita batuk rejan. Tinggal bersama dengan orang yang mengalami batuk rejan, bayi yang berusia di bawah 6 bulan karena belum cukup usianya untuk memperoleh vaksinasi, orang yang belum mendapatkan vaksin DPT, wanita hamil dan lansia, sering melakukan interaksi apalagi kontak fisik dengan penderita batuk rejan, memiliki sistem daya tahan tubuh yang lemah, melakukan kunjungan ke suatu wilayah yang sedang terkena wabah batuk rejan. Perkembangan gejala batuk rejan terdiri dari 3 tahapan yang perlu diwaspadai. Tahap awal atau pertama ini terjadi sekitar 1 hingga 2 minggu dengan gejala yang mirip dengan penyakit flu, yaitu bersin-bersin, mata berair, hidung berair, tubuh kelelahan, batuk ringan, dan demam ringan. Tahap kedua, di mana gejala-gejala berikut ini dapat terjadi selama 1-6 minggu, yaitu batuk keras, kesulitan bernafas, tubuh sangat lelah terutama setelah batuk-batuk panjang, dan muntah. Tahap akhir, di mana pemulihan berlangsung dan keparahan batuk yang sebelumnya meningkat serta sangat parah dapat memulai berkurangnya pada tahap ini. Meski tahap ini adalah tahap pemulihan, namun bagi penderita yang mengalami infeksi saluran pernafasan, risiko batuk untuk kambuh lebih besar. Pengobatan batuk rejan dibagi menjadi 2 metode, yaitu pemberian obat-obatan dan perawatan secara mandiri di rumah. Untuk pemulihan yang lebih cepat, dokter biasanya akan memberikan antibiotik untuk membasmi bakteri di dalam tubuh pasien. Hindari obat batuk biasa yang bisa dibeli di toko obat atau apotek yang terdekat tanpa resep dokter. Batuk rejan adalah jenis penyakit mematikan bagi anak balita. Maka, perawatan medis di bawah pengawasan dokter jauh lebih diperlukan. Patuhi petunjuk dokter selama masa pengobatan batuk rejan. Ada pula beberapa langkah mandiri yang bisa dilakukan di rumah untuk mendukung pemulihan kondisi tubuh dari gejala batuk rejan, yaitu banyak beristirahat untuk dapat merilekskan pikiran sekaligus fisik. Makan dengan porsi kecil tapi sering, khususnya bagi yang mengalami gejala muntah selama batuk. Banyak konsumsi air putih supaya tubuh tetap terhidrasi dengan baik. Hal ini juga perlu diterapkan pada anak-anak. Sering mencuci tangan untuk menjaga sisi higienisnya. Menghindari alergen, bahan-bahan kimia yang kuat, serta asap rokok. Ada beberapa cara pencegahan batuk rejan yang dapat Anda terapkan. Pencegahan paling baik dan paling direkomendasikan adalah vaksinasi, khususnya bagi bayi, anak-anak, remaja, orang dewasa, dan wanita hamil yang bertujuan untuk menghindarkan pula penderita dari komplikasi. Jaga kebersihan diri sendiri dan lingkungan juga merupakan salah satu cara mencegah batuk rejan menyebar. Bagi penderita gejala batuk rejan maupun infeksi pernafasan lainnya, pastikan untuk menutup mulut dan hidung setiap kali bersin maupun batuk. Pakailah tisu untuk menutup mulut dan hidung supaya lebih aman. Demikianlah pembahasan mengenai batuk rejan. Semoga informasi ini bermanfaat. Bila ada yang ingin ditanyakan atau ingin memberikan pendapat mengenai topik Halo Sehat, silakan tulis di kolom komentar. Info yang kami berikan telah melalui validitas informasi kesehatan yang aktual dengan pendekatan ilmiah, direview tenaga ahli dan dokter.
Jangan sampai Anda melewatkan info kesehatan yang krusial dan mungkin dapat menyelamatkan keluarga dan teman kita. Jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan info dari Halo Sehat.